Komrat dolayın başı İvan Topal çiftçilik ministerliin başına Vladimir Bolinin aklısına getirtti, ani avtonomiyanın yaşayannarını paa dual gazına dalgalandırêr. К сожалению, мы, когда газ платили 4,70 за газ, да, тарифы были, Açan gaz için insan 4 ley 70 bany ödärdi, enseyäbilärdi. Ama şindi, açan 1000 kub 1450 dolar eder, nicä düşünersiniz, neylän insan ödeyecek? Примерно 32 или 40, сколько там просит уже Молдова газ, чтобы подняли тарифы. İş adamı Oksana Sarı çiftçilik ministrusuna söledi, ani Moldova gaz kurumu hınşır telefon açêr, ki kurum vakıtlan ödeşsin gaz için. Просьбе, договоритесь наконец-то по цене на газ. Наши товары станут просто неконкурентоспособными. Annaşın bitki bitkiyä gazın payı için. Bizim mallarımız esaba çıkmayaceklar. Kollegalarımı tutturêrım kreditli vergi avans ödemesindä. По поводу авансовых налоговых платежей, а также Moldova devletin çiftçilik ministerliin öndercisi Vladimir Bolä urguladı, ani hükümet kabletti kararı kıştan çıkmaa deyni. O inandırdı, ani hükümettä dual gazı için cuvap edennär Rusiyaylän annaşmayı götürerlär. Сейчас на уровне Министерства сельского хозяйства разрабатываем программу для поддержки наших сельхозпереработчиков, которые Çiftçilik ministerlii programayı devletin çiftçilerin tutturmasında kararlêêr. İmek malların saalıklı durumu önemli imek yapannarına deyni. Onnarın çoyu dual gazında yapêrlar malları. Kompensaţiya paketi iş uurunda bulunêr. Переработчики фруктов, есть и овощей и так далее. То есть все очень важны. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah belli etti, ani bu zor vakıtta lääzım sorumnu koşulları agrariyalara deyni yapmaa. Впервые у нас вместе с проблемами Çiftçilik uurunda problemalar energetikaya baalıdılar, bizdä seftä oldular. Pek önemli partnörlarlan annaşma, angıları elektroenergiyayı vererlär. Многие другие страны. Avtonomiyanın yaşayannarı dual gazın paalılanmasınnan dalgalı, çünkü paa ona beş keredä büüdü, bu pek duyulêr insanın cebindä. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.